C'est ainsi que je suis née. Tout d'abord, dans son imaginaire. Moi, la poupée de bois. C'était comme un coup de poudre. D'abord lent, puis soudain. Puis comme un coup de feu, dans les cœurs et malsains. Il toisait les sauvages, souriait aux heureux, tel un carnaval de visages tant capricieux. Mais un jour vint où les énigmes fleurissaient. Le firmament de notre destin sublima nos plus terribles secrets. Il me regardait, interdit. J'avais encore ce goût d'infini dans la bouche. Quand à l'aurore, il avait ouvert les yeux. Le crépuscule était tombé sur ma lumière. J'aurais beau me réinventer ce moment, embellir ce regard constel de déception. Tout était terminé. Tout était terminé. Lorsque les portes en bois, en or, en silence, éclateront pour nous faire taire, nous rebondirons parmi les éclats des anges, riant de nos retrouvailles. Chauffés par la lune mourante, nous nous rendrons déchirés de nudité pour boire à sa bouche. Moi, la poupée de bois. Le petit garçon se mit à rêver d'une poupée fabriquée avec des branches qui deviendrait son amie et son amoureuse, son fidèle compagnon et son âme sœur. Chaque jour, en rentrant de la forêt, il gardait minutieusement des bouts de bois pour me construire moi en secret, pour me fabriquer en cachette. Chaque nuit, il venait me retrouver dans ses rêves pour rire, parler, danser, en espérant qu'un jour, je deviendrais réelle, une vraie petite fille. Aussi, j'attendais l'aurore, que tu viendrais allumer et consumer. Le feu qui foudroie et transmet avec lequel rien, non vraiment rien n'est impossible. J'ai réussi à retrouver ton adresse. Ces mots que je te donne aujourd'hui doivent déterrer une promesse, avouer une erreur de culture. Assise sur une pierre, le regard lunaire, je regarde le ciel constellé, que les couleurs du soir ont sublimé. Cette beauté infinie du firmament me parle de mes sentiments, ceux que je connais, primitifs et sauvages, et ceux les plus secrets, avec tendresse et embellis plus sages, assise sur une pierre. At sunset, you've offered from your hand earring for my life to wear. I will understand. Deux clopinet son chemin dans la vie, laquelle parfois emprunte des détours étranges. Une nuit, peu avant l'aurore, il traînait seul et triste sur le pont de Gilly. S'accoudant à la margelle, il lorgnait plein d'effroi le flot sauvage que roulait l'Isère, tout en nourrissant en son cœur d'indicibles desseins. D'en bas montait le chant fatal des sirènes, appelant à oser le grand saut qui affranchit de l'absurde de l'existence pour connaître leur mortel garage. Alors, est-ce que, par miracle, Florence, 17 ans, qui a écrit Souvenirs d'enfance, est parmi nous? Donc en fait, je voulais dire que je trouvais que Judith, si j'ai bien... Julie, elle avait très bien lu et que ça m'avait même émue de l'entendre lire, et donc je pense pas que je pourrais faire mieux, et je lui en remercie beaucoup pour sa lecture et pour toutes les autres lectures. Tous les poèmes écrits étaient vraiment très beaux, et bravo à tous ceux qui ont participé. Sur les versants de nos montagnes, quand vient l'aurore, en moi, l'écho de ta voix résonne encore. Te souviens-tu du vieux chalet de notre enfance? Il tombe en ruine sous le poids de ton absence. La nature sauvage a déjà repris ses droits. Ne reste que ma mémoire pour parler de toi. Je
château silence, des hurlements d'amour sauvage, que dans la cour des résonances, elle baise en beauté les échos, qu'elle offre son âme à ceux qui rendent son corps au diable, qu'elle se noie dans le feu, ou qu'elle marie l'inconciliable pour elle. Rien d'impossible pour elle. Rien d'impossible. Merci au Festival de Poésie et de Musique. Parce que franchement, on peut s'éclater grave. Ça me plaît. Franchement,